Nah, apa makna ta'awiannya mangku pertahan tulang rusuk bukan dari tulang lain? Nyampang diambil tulang dado, timbualah congkak dek padusi. Berjalan nak mandaulu, bakato ingin memintih sorong lompatan istilahnya. Joko tansano tulang punggung, maku padusi kejadi baban sajo gilo berayui di belakang. Mati raso, mati pareso, indak manaruh katumbuh. Kok sibiran tulang tangkura, inyo na ingin mengapalo sipai matur memerintah jadi komandan rumah tanggo. Santano karean tulang kaki taleceh pamor martabatnya. Perempuan ka jadi budak parancah luluak nan dalam bak kudo pala jambuki. Mako Tuhan mambiak tulang rusuk nak padusi tagak di samping, dirusuk di sandiang badan di bawah lenggang laki-laki. Pada hakikatnya istri adalah timbalan dek suami. Istri adalah partner tampe bayo pendamping teman setia. Inyo kawan tampe basaru. Pakeh berundiang bamu pakai tibo diumpang ka menyisi ko lamah nan ka mambilai. Inyo sadinas balain tugas nan bak balaiya di lautan. Surang tagak di nangkodo nan surang duduk di kamudi. Ujuinyo sampai ke subarang ikut pasisia penumpangnya. Dilihat keasa kejadian dipandang bangun kondisinya biar fisik maupun mental. Patuilah Tuhan mentakdirkan padusi dipimpin laki-laki. Suami tungkek jejunjungan, istri gagang dan melili. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Laki-laki pemimpin bagi wanita karena Allah telah melebihkan sebagian dari yang lain. Disebab karena itu nak, sebagai orang yang dipimpin, hendalah patuh ke pemimpin, mestilah taat ke suami. Ikuti suruh jo kandaknya, jauhi larang pantangannya, usah pelawan pembelintang ijan penyanggah dalam hati. Kundur aku mengkhianat itu segadang-gadang dosa nak. Tapi kok batanya bakai ayah, baa caro tunduk ke laki. Apa serupa tunduk ke rajo? Nan kalau dipandang mata buto joko disabui lidah kalu joko dikana hati lintuah. Apa kau taat macam ke Nabi? Sami'na wa ata'na, sesudah didengar diamalkan, indak ditong labu rugi walaupun nyawa tantangannya. Atau corang rantai takui ke sapi, aluni suruah alah pai, aluni tagah labaranti kanelan tuang tahan kan saja. Begitu. Atau patuh nan bak pakih hati bendi. Menurut kamari bawa masuk ke lubang tak mengaluah tajun kangarai jadi juo. Indak nak, indak bukan begitu dah.